Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Channel. A wéi der et wësst, spille mer jo exklusiv mat iech zesummen Pokémon Legends Arceus. A wëllkomm bei der Episode Nummer 23. Sou, lescht Kéiers hu mer jo just misste späicheren an mir wëllen hie jo ëm Hëllef froen. Wat seet en eis? Ah, ok, hie mengt och, dass mir dru Schold sinn, oder wat? Jo, hm. Gi mer léiwer, komm mir froen en awer, dass mer d'Hëllef brauche vun him. Ok. Also Jona kéint eis dann héchstwahrscheinlech eng Plaz organiséieren. Ok. Dat heescht mir wäerten da vu guer kengem Hëllef kréien, oder wéi? Bon, si hunn alleguerten iergendswéi gutt schwätzen. Ech mengen, déi schwätzen eis hei Courage an alles zou, mee voilà, am Endeffekt si mer awer iergendswéi eleng elo mat deem Problem hei gelooss ginn, deen wuelverstan net eis Schold ass. Ok, ech sinn de Verluerenen. Dat heescht, dat doten ass u sech schonn alles virgeschriwwen oder schonn iergendeng Mythe oder Sage oder. Ok, mir kënne just, mir mussen hei e Choix treffen, entweder dee vum Diamant oder dee vum Perl-Clan. Ähm. Ech si lo net sécher wéi wäit dat alles beanträchtegt, well mir däerfen net vergiessen, Diamant ass jo natierlech Dialga a Perl Palkia, dowéinst ech huelen einfach dat. Genau, si gehéieren zesummen, Zäit a Raum. Mä dat dote misst u sech eppes fir jiddweree vun Iech, deen déi Generatioun gespillt huet, sief et elo einfach just Perl oder Diamant, respektiv elo déi lescht, déi op der Switch erauskomm sinn, Shining. An wéi war et scho méi déi aner? Shining Pearl an déi aner war Brilliant Diamond. Misst jo e Begrëff gewiescht sinn. Dat heescht mir mussen do dann héchstwahrscheinlech och déi Trioe siche goen. An eng rout Ketten wéi an deenen aneren. Okay. Kucke mer mol eng Kéier wat fir Pokémon dat dote kéint sinn. En Abra. Okay. Oh, mega. Ok, hunn ech dat elo richteg verstanen? Si hëllefe mer gären allebéid, mee ech muss mech awer entscheeden, wee vun hinnen. Ho, dat ass elo. Dat ass eng zimlech schwéier Decisioun. Ech géif einfach soen, ech huelen den Diam oder d'Perla. Hm. Dat stëmmt och e bëssen. Ouni déi Flütt hätte mär elo, wäre mer ni sou wäit komm. Ah komm, mär huelen déi am einfach. Da brénge mer d'Perla och net a Gefuer. Ok, maja da kucke mer elo mol um Telefon wéi wäit mär u sech vun all deene Séien ewech sinn. Maja hei ass een, hei ass een an hei uewen ass een, géif ech soen. Ok, maja dann wat weist deen och 14 un? Ah dee weist nach guer näischt un. Ok, dat heescht si soen direkt fir déi Säit ze huelen. Wéi wäit ewech läit en? Ass en markéiert? Jo. Voilà, scho si mer hei. Si mer mol eng Kéier gespaant, wat eis Prüfung dann elo wäert sinn. Oh. Direkt esou en Elite-Pokémon. 44, 33, 7, oh. Ech si mer do net sécher, ob dat wäert klappen. Probéiere mer einfach mol eng Kéier. Uh, 58. 58. 14 Levele méi als mär selwer. Dat kéint eis e bëssen zum Verhängnis ginn. Äh, da wat. Ah, dat ass, dat ass richteg mies dat, wann en sech all Kéiers hannert sengem Rauchwollek do verstoppt. An mir hunn och net wierklech Items dobäi fir kënnen erëm ze beliewen. Ech mengen dat dote gëtt näischt, dee Kampf. Okay. Wéi et schéngt. Komm, treff. Okay, cool, cool. Ech hunn näischt gesot. Huet awer wonnerbar geklappt fir de Kampf. Okay, wat ass elo mam Wa oh wat, virun dass mer bei de Vesprit ginn. Ah, mir kënnen dat net maachen. Okay, mol kucken, wat seng Prüfung ass. Okay. Vespritfeder. Okay, an dat gëtt hei benotzt fir déi rout Ketten. Genau, an da gi mer direkt lass zum nächste Séi. Ups, dat war elo e bëssen ze séier. Ok, da gi mer erëm zeréck bei d'Madame. Ja, ass och e bësse verwirrend dat Ganzt. Net nëmmen den Diam kënnt net no. Ok, maja da kënne mer elo direkt lassgoe fir den zweeten. Wéi? Ok, maja d'Regie seet, et ass an der Rei. Mer sollen elo einfach späicheren. Dat maache mer och. Voilà, an ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like. Kuerzen Déngen, mär hu grad e Giveaway lafen, an zwar fir Pokémon, respektiv exklusiv fir d'Sortien vu Pokémon Purpur a Karmesin hu mär grad d'Verlousung vu Purpur. Dat heescht, fir do matzemaachen, ganz einfach, kommentéiert hei drënner ënnert dem Video, wat äre Liblingsstarter ass vun der néngter Generatioun an da kënnt der Editioun Purpur gewannen. De Gewënner gëtt zum Schluss vun der Woch, wann ech net ieren, misst et Sonndes sinn, ausgeloust. Wéi gesot, ech wënschen Äech dann dobäi bonne Chance. Dozou och nach eise Partner net vergiessen, Le Réservoir. Merci, ouni hien hätte mer vill Saachen net kënnen erméiglechen. An da wënschen ech Äech alles Guddes a bis déi nächste Kéier. Äddi!